Sisimiuni aserorterilluni tillinniarnerit innuttaasut akornanni ajornartorsiutigineqaleraluttuinnarput. Annertupput, taamatut oqaatigisariaqarparput, ikinnerusinnaapput soorunami. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummiilli pisumi aallartissaagut. Nuummi tilluulluni arfininngormat unammisoqarpoq. Unnulli naammassilluinnalersoq unammeqataasut ilaat angut 18-inik ukiulik Qaqortumeersoq noqarpoq napparsimmaviliaaneqarlunilu. Maannali tilluuttartoq ajunngitsoq aaqqissuisuniit oqaatigineqarpoq. Angut unammereernerup kingorna ajortilersoq malugineqarpoq. Kinguninngualu nukillaarmat noqarlunilu piaartumik Dronning Ingridip napparsimmavissuanukaanneqarluni. Aaqqissuisut unammeqataasut isiginnaartullu tupassimaqaat. Maannali tilluuttartoq Qaqortumeersoq ajunngitsoq aaqqissuisut oqaatigaat. Tassa ippassaq alakkaatigut oqalussinnaanngoraangat tassa imaassoq ajunngilaq. Taava ullumi aamma maannganngitsoornani alakkarpara aamma ajunngitsorujussuuvoq, nammineq issiasinnaanngoreerpoq nikaffalluni tandbørsteriarsimavoq. Qasoqqalaaginnarpoq kisianni ajunngilaq, ernumananngitsorujussuuvoq. Taavalu qulequtarisatsinnut tassa Sisimiuni tillinniat imaaginnaliveqqapput, tallimanngornerullu ullaassaani kioski tillinniarfigitimmat piginnittut qatsussilluinnarput. Aasiit suliaritippoq. Matuami sequmiivissimagami. Tankkioski sissami inissisimasoq ippassaq ullaassakkut tallimat missaanni tillinniarfigineqarpoq, piginnittullu qatsussipput. Taamatut aqqusaaqqarluni soorunami uagutsinnut namminersortuulluni taamatut kipinuttunartorujussuuvoq. Tillinniallu tankkioski nuannarilluinnarpaat, ukiortaamiimmi pisiniarfik pingasoriaq tillinniarfigitippoq. Naallu alarmeqaraluarluni tillinniat pinaveersaartivinneqarsinnaanngillat, tamannalu akisuvoq. Taamatut tillinniarfigitissimalluni taassuma kinguneri annertusarpoq, soorlu ulloq naangajallugu suliassaq aallartinneqartarpoq. Ukua, ila ukua soorlu matu taarserneqarput, ulloq naangajallugu matu taarsersorpaat. Taavalu suliaraat. Taamatut taava aqqusaartarpagut. Sinnaarneq isumaqarfigai. Tagikkullu kisimiinngillat, kisitsisit takutippaat qaammatit marluk kingulliit ingerlaneranni tillinniarfigitinnerit qulingiluat politiinut apuunneqarsimasut. Ukiullu kingulliit qiviarutsigit Sisimiuni tillinniarnerit 500 tungaanut nalunaarsorneqarsimapput. Taakkunanilu aserorterillutik tillinniarnerit 65-iupput. Annertupput, taamatut oqaatigisariaqarparput, ikinnerusinnaapput soorunami. Piffissamilu uani tillinniaqattaartarnerit nassuiaatissartaqarput. Ukiuunerani imaattaarsisarnerani nalinginnaavoq taamatut tillinniarnerit qaffattarneri. Aasarissigaangat taamatut qaamaannalerluni annikinnerusarput kisitsisaatigut. Tankkioskimut uteqqeriarutta. Ippassaq ullaassakkut nakkutiginnilluni filmiliutip uku angutit marluk tankkioskimut tillinniartut immiuppai. Piginnittullu tassa alarmeqaraluarlutik videoqaraluarlutillu periusissanik allanik ujaasilerput. Massakkut assigiinngitsunik qanoq iliuuseqarniarsarilerpugut tamakku pinngitsoorniarlugit tillinniakulasut inuusuttuaraanerusutut isikkoqarput. Taamatut tillinniarlugit tillinniartaqattaartut. Politiillu videoliutit misissuinerminni iluaqutigilluartarpaat peqarnissarlu innersuutigalugu. Siunnersuisarpugut taamatut ingammik pisortat allaffeqarfiinut, illuutaannut, meeqqerivinnut allanut siunnersuisarpugut tassa iluaqutaassannginnersoq taamatut assiliivinnik ikkussuinissaq. Akisugaluarpoq aallaqqaammut kisianni aserortikkat nalingannut ukiumut naatsorsorlugu akikinniararsuussagami taamaalilluni. Pisiniarfimmullu tillinniat immiunneqarneri iluaqutaassasoq Tage Lennertip neriuutigaa. Soorunami filmiliaraat taakku Facebookimi ikkukkatsigit qisuariartut arlaqarput. Neriuppunga aamma inuttarsissallugit. Aamma uani iluatsillugu oqaatigissavara taakkuninnga takunnissimasoq aamma nalunngisaqartoq uagutsinnut imaluunniit politiinut attaveqarsinnaaguni qujanartorujussuussaaq. Tamakku ila arlaatigut qanoq isiginngitsuusaaginnarneri naammaleramik isumaqarpunga timitarsillugit taakku tigusarineqartariaqartut taamaasiortaqattaartut. Sisimiuni tillinniarfigitittartut arlaqarput soorlu sissami Skibsforsyningi. Piffissami sivikitsumi pingasoriarluni aamma tillinniarfigitissimavoq. Tillinniarsimasut kinaaneri ilisimagukkit imaluunniit pasitsaassaqaruit Sisimiuni politiit uunga normumut nalunaarfigineqarsinnaapput imaluunniit attavigineqarsinnaapput 70 13 22, tassa 70 13 22. Pituffik pillugu marsip 18-ianni Folketingimi isumaqatigiinnissaq matoqqasumik ingerlanneqassaaq. Statsminister Helle Thorning-Schmidtip nunanullu allanut minister Martin Lidegaardip kingumut isumaqatigiinnissamut isumasioqatigiinnissamut aggersarneqarnissaat partiit Venstrep, Inuit Ataqatigiinnit, Siumumit partiinillu allanit sisamanit taperserneqarlutik piumasaqaatigaat. Pituffimmi suliarinittussarsiuussineq peqqusiileqinarsisoq pillugu isumasioqatigiinnermi qulaajaasoqarnissaa siunertarineqarpoq. Kingullikkut paasineqarpoq suliap ingerlanerani ingerlatsivinnik allanik suliarininnissamut neqerooruteqartunik piginnittut qanoq inissisimanerannut ersarissaassaminnut. Nunanut allanut ministereqarfiup Amerikamiup sakkutuuit timmisartortartut ikiorserusussimanngikkai. Decembarip aallartinnerani isumasioqatigiinnermi kikkut tamarmik malinnaasinnaasut, maannakkut innuttaasut, tassalu aamma tusagassiortut malinnaatinneqassanngillat. Nunatsinni ulisiornissamut suli soqutiginnittoqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatsiviutaat NunaOil taamatut nalunaarpoq. Kalaallit Nunaata Avannaata Kangisissuata avataani ulisiornissamut nutaamik akuersissuteqarnikut Grønlandshavet maannakkut tallimanik ulisiorfigineqalissaaq. BP kiisalu NunaOil suleqatigalugit sumiiffiup qanoq uliaqarlunilu kasseqartigineranik misissuisussaq tassaavoq Italiamiut uliatileqatigiiffiit ENI nunani assigiinngitsuni suliniuteqartoq. Kalaallit Nunaata sinnerani ulisiortussat ukiuni qulini periarfissinneqartaraluartut Grønlandshavetimi pissutsit imaannaannginnerat pissutigalugu ukiuni 16-ini ulisiortoqarsinnaanera akuersissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaata Avannaata Kangisissuani Grønlandshavet kisimi soqutiginartinneqanngilaq. Tunumi Jameson-Landimi ulisiornissamut qinnuteqaatit marluk ulluni makkunani oqartussanit aamma suliarineqarput. Aningaasanut inatsisissaq pillugu maanna sammisaqassaagut. Vittus Qujaukitsup 2015-imut aningaasanut inatsisiliaani siunnersuutigineqarpoq 70,3 millioni koruuninik amigartoorfiussasoq. Maannali aningaasanut naalakkersuisunut, imaluunniit aningaasaqarnermut naalakkersuisunut nutaaq Andreas Uldumip aningaasanut inatsisiliaani naatsorsuutigineqarpoq 76 millioni koruuninik amigartoorfiussasoq. Aningaasanut inatsimmi 2014-imi 21 millioni koruuninik sinnerartooruteqarnissaq missingersuutigineqarpoq. Ilassutitulli aningaasaliisoqarneratigut 127 millioni koruuninik amigartooruteqarfiulluni. Maannakkorpiarlu suli annertunerusumik amigartooruteqarfiussatut isikkoqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup naatsorsuinerani, naatsorsuineri malillugit 2014-imut naatsorsuutit 225 millionit 240 millionit akornanni amigartooruteqarfiussapput. Aningaasanut inatsisissalu siunnersuut ataatsimut imaluunniit tamatsinnut attuumassuteqartoq pillugu Grønlandsbankimi pisortaaneq paasiniaavigaarput. Qinersisoqarnikuunera peqqutaalluni aningaasanut inatsisissatut siunnersuutit marluupput. Siulleq Aleqa Hammondimit atsiorneqarsimavoq, unalu qaammat kingulleq saqqummersoq Kim Kielsenimit atsiorneqartoq atorneqalissalluni. Aningaasanut inatsimmi siunnersuutit inuuniarnitsinnut annertuumik pingaaruteqarput, kigutileriffiliassagutta, ilinnialissagutta, akileraarnerulissaguttaluunniit, ukua suliarinerisigut aalajangerneqassapput. Jamen, den er jo meget vigtig, fordi det er jo den, der bestemmer, hvor er det, at man bruger Aningaasanut inatsit pingaaruteqaqaaq. Tassanimi aalajangerneqartarput aningaasat sumut atorneqassanersut. Nunap aningaasaqarniarnera akileraarnermit, akitsuutinit, ataatsimoortumik tapiissutiniillu aningaasalersorneqartarpoq. Aningaasallu taakku ilinniartitaanermut napparsimaveqarfinnut atorneqartarput, taakkullu tamarmik tassa aningaasanut inatsimmi aalajangersorneqartarput. Taamaammat aningaasanut inatsit inunnut annertuumik pingaaruteqarpoq attuisuullunilu. Taamaammat tulleriiaarinerit naapertuunnissaat pingaaruteqaqaaq. Finansloven også er en, som man synes er hensigtsmæssig. Aningaasanut inatsit ukioq mannamut siunnersuutigineqartoq 76 millioner koruuninik amigartoorfiusussatut siunnersuutigineqarpoq. Kinguaariit tulliisa nunap aningaasarliorneranik eqqugaassanngikkunik pingaaruteqarpoq aningaasanut inatsit amigartoorfiujuaannannginnissaa. Det nytter ikke noget, at man har underskud i mange år, fordi så bliver gælden Iluaqutaanngilaq ukiorpassuarni nunap amigartooruteqarnissaa. Taamaassagunimi aningaasat taarsigassat amerlorujussuarsinnaapput. Taamaattoqassappammi kinguaariit tulliisa akiligassinneqassagamik. Tamannalu isumatusaarnerunngilaq. Ilanngutassiaq una sisamanngorpat qulaarpaa aallakaatinneqarnissaanut ilanngutassiaavoq. Kalaallit inuusuttut arnat angutillu 17-iniit 26-nik ukiullit amerlanerusut sakkutuunngorniarnissaannik Danmarkimi illersornissamut qullerseqarfimmiit kajumissaarutigineqarpoq. Inuusuttullumi ilaat sakkutuunngorniarnissamut soqutiginnipput. Nuteqarpunga GU-mi. 17-inik ukiulik politiinngorniassanerluni imaluunniit sakkutuunngorniassanerluni suli maannamut aalajangiussisimanngilaq. Pilerinartinnikuugakku, ja, sakkutuunngorsinnaavunga. Timersornikuuvugut nerinartikkakka. Taavalu allamik nunamik misiliillinneq nerinartikkakka. Sakkutuunngorniarsinnaaneq ilinniarfinnut allanut aamma assersuunneqarpoq. Asukiaq. Kisianni soqutiginarsinnaagaluarpoq. Kisianni ilinniartaguma tassa immaqa periarfissat allatullu isigisinnaavara. Kalaallit inuusuttut amerlanerit sakkutuunngorniarnissamut soqutiginnilernissaat anguniarlugu Danmarkimi illersornissamut qullersaqarfimmeersut upernaamut maajimi juunimilu nunatsinni paasititsiniaassallutik pilersaaruteqarput. Isumaqarpunga tassa torrattorujuusoq taamatut kajungussaarneqarnerannut tunngatillugu. Immaqa aamma siunissamut ungasinnerusumik eqqarsaatigalugu iluaqutaasinnaassasoq arlaatigut illersornissalluni tungaatigut. Namminiilivinnissatsinnut imaattoq. Tassa ingerlaarnitsinni tassa pisariaqalertussaassagami aamma atorfissaqartinneqarami taakku. Sinerissami nakkutilliissutini umiarsuarni sulinissaq aamma nuannerunartinneqarpoq. Nuannerunartippara, ja, imarmiisinnaavunga aamma. Misilikkusuppara aamma sakkutuullugu. Suliffissaaleqisut. Nunatsinni sakkutuujuneq inuusuttunut suliffissaaleqisunut aamma piukkunnartinneqarpoq. Inuusuttut immaqa suliffissaaleqisut taanna periarfissaq atorluarsinnaanerussuaq taamaasillutillu uninngaannarlutik suliaqarsinnaassapput. Inuusuttut amerlanerit sakkutuunngorniarnissamut kajumissaarneqarnerat tapersersorneqarluarpoq. Tassa kajumissaarusuppakka uanga aamma sakkutuunngorusukkama. Maajip 26-aniit juunip qulingaata tungaanut Danmarkimi illersornissamut qullersaqarfimmiit Qaqortoq, Tasiilaq, Nuuk, Sisimiut, Aasiaat, Ilulissat Upernavillu sakkutuunngorniartarneq pillugu paasititsiniaavinneqarnissaat pilersaarutaavoq. Kurderip sakkutuui ullumi Irakip avannaani Islamisk Statimeersunut saassussipput. Uuliaqassuseq pillugu illoqarfik pingaarutillip Kirkukip avataani saassussineq pivoq. Kurderit sakkutuut Amerikkarmiut iligiit aallartitaannik timmisartukkut saassussisoqarmat ikiorneqarput. Irakimiut sakkutuui aasaq kingulleq uppisinneqarmatali kurderit Kirkuk aqutarilerpaat. Taamani Islamisk Statip nunap pingajuarterutaa tiguarsimavaat. Timmisartoq seqernup kissarneranik ingerlasartoq siulleq nunarsuaq kaajallallugu angalanissaminut ullumi aallartippoq. Abu Dhabimiit timmilluni aallartippoq, nukissiutillu allat atorneqarneri siuarsarnissaai siunertarineqarpoq. Apuuffissaq siulleq Omaniussaaq, akunnerillu qulit timmereerluni tassunga missamaarpoq. Katillugu timmisartup 35.000 kilometerit missaat timmisimavai. Illoqarfiit USA-miittut, Afrikap avannarliiniittut, Europamiittut Asiamiittullu aamma miffigissamaarpai. Angalaneq juulimi aggustimiluunniit naammassissangatinneqarpoq. Nunatsinnut uteqqissaagut. Aatsaat taama amerlatigisunik katersisoqarpoq. Neriuffiit Kattuffiat nuna tamakkerlugu arfininngormat katersuiniartitsimmat katersarineqartut amerlanerungaartut katersorneqarput. Nuna tamakkerlugu 2014-imi katersuiniartoqarmat 2,4 millionit koruunit katersorneqarput. Ukioq mannalu aatsaat taama amerlatigisunik katersisoqarpoq 2,5 millioner koruunit sinnerlugit katersisoqarmat. Nappaassuaq kræfti inuttut nammineq aqqusaareerlugu inunnut allanut maanna aamma nalaataqartunut ikiuukkusunnarsisarlunilu peqatigiiffeqarnikkut suleqataanissaq ullutsinni pingaaruteqartoq Nuummi Neriuffiup siulittaasortaavata oqaatigaa. Kræftimiit animuisimasup sulerusussusaa tamaanga killeqanngilaq. Misigisimallunga aalajangerpunga piffissaqarneruleriarama peqatigiiffimmi tassani suleqataarusullunga. Bertik Hielsenimi nappaassuarmik kræftimik eqqugaagami siunissaa nalorninartorsiorfimmiissimavoq. Suliaritereerama imatut oqarfigineqarpunga naatsorsuutigivallaassanngikkiga suleqqissinnaanera. Pisormi ukiut 20-t matuma siorna pisuugaluartoq pisoq qanimut eqqaamavaa. Uteriinneq taanna pigalugu eqqarsarsimagunai uanga suleqqissuunga. Taamaalilluni angusimavara ukiorpassuit suleqqillunga massakkut. 57.203 kroner 75 ørelu qujanarujorujorujussuaq. Bertillu suliai taakkuinnaanngillat Nuummimi Neriuffiup immikkoortortaqarfiani januaarip qiteqqunneraniit siulittaasunngorpoq. Nappaat imatut imaannaanngitsigivoq. Inuk ataasiinnaat kisimiilluni akiorsinnaanngilaa. Aammalu peqatigiiffeqarnissaq pisariaqarluinnartutut uanga nalilerpara. Neriuffik Nuumminngaanneerpugut. Aningaasanillu katersuiniartarnerit Neriuffiit Kattuffiannut pingaaruteqarluinnarpoq. 153 nutaat ajoraluartumik kræftimik nappaammik napparsimalerput. Taakku tamarmik immikkut uagut legatimik tunisagut tamarmik 3000-imik pigamik million affaata missaai legatiinnarmik taakkutupput. Taamaammallu eqqugaasunut ilaqutaasunullu suliniuteqartuarnissaq pingaaruteqarluinnartoq Bertik Hielsen isumaqarpoq. Soorlu massakkumut qaammammoortumik nappaateqalersimasut kræftimik ilaqutaasullu katerisimaartittarpagut. Qanoq misigisimavit? Nuannaangaarpunga, naatuppallernaqaaq. Sara Jørgen Brandt, Neriuffiup Kattuffiani siulittaasoq tamassa. Qujanaq. Ilanngutassiami uani takuarput nappaassuarmik eqqugaasimasunut peqatigiiffeqarnikkut ikorfartoqatigiittarneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Taavalu aamma tassuunakkut innuttaasut paasilluarsimagunannguatsiarlugu katersuiniarnermi rekordiliisoqartoq. Taavalu aamma ilanngutassiami oqaatigineqarluni soorlu ilisimaleriikkatsitut kræftimik ajoraluartumik eqqugaasimasut legatimik aningaasamik 3000 koruunimik aningaasartalimmik pisartut. Tassalu ukiut kingulliit millionit affaat missaanni atorsimavasi. Uani katersuiniarnermi 2,5 millionit angusassinni imaluunniit suliniutinut angisuunut arlaannut sutigut atussamaarpisigami taava? Tassa uani katersuiniarnitsinni nunatsinni tapiisorpassuarnut siullermik qujavunga Neriuffik Kattuffia sinnerlugu. Tassuuna ersarissiteqqippaa qanoq suliassaqartugut pingaartigisumik. Taareerpatit ukioq kingulleq 153 nutaat napparsimalerput. Tassalu ukiut taakku kingulliit ajoraluartumik aalakkaakannerpoq napparsimalersartut ukiumut nutaat. Taamaattumik pisariaqartitsipput siunnersuiffimmik aammalu oqaloqateqarsinnaanermik. Kisimiilluni tassani nunarput isorartoqigami pisariaqartitat assigiinngeqimmata ukua katersatta annerpaarpaartaat siunnersuisarfiliornissatsinnut taakku atornissaat sapaatiummat ataatsimiikkatta naliliilluta siulersuisut tassunga tunaartaqarpugut. Tassami aamma ilisimasatta ilagivaat soorlu illoqarfinni oqaloqatiginnittarneq, soorlu napparsimalersimasut tikillugu oqaloqatiginnissinnaaneq pisartoq. Una siunnersuisarfik qanoq paasariaqarpa? Tassa uani imatut paasineqassaaq, Neriuffiup Kattuffiata ukiut tamaviisa nunarput pingasunut aggorlugu oqaloqatiginnissinnaasunut pikkorissaajuarpugut. Taava napparsimalertoq orninneqarluni imaluunniit ornigulluni oqaloqateqarsinnaalluni siunnersorneqarsinnaallunilu. Kisianni uani ukiuni kingullerni Qallunaat Nunaanni napparsimavissuit eqqaanni siunnersuisarfiliortoqarpoq Kræftens Bekæmpelse suleqatigalugu. Tassanilu nappaat pillugu napparsimasoqatit, napparsimaqatit aammalu allat peqatigalugit siunnersornissaq oqaloqateqarnissarlu qanorlu ilioqqinnissamik nappaatinik pillugu paasisassanik assigiinngitsunik taanna suliniarfiussaaq taamatut siunnersuisarfittut. Maanilu inissikkusunniitsinni peqqutaavoq, nunatsinni kræftimik katsorsartikkiartortut amerliartorput qujanartumik Saanamut katsorsartikkiartortartut napparsimanermut tunngatillugu. Taava tassani nakorsartikkiartornermi tassunga atatillugu Saana eqqaani sanasinnaanerput taanna massakkut suliniutigivarput. Imaappa tassa illumik imaluunniit tassami illorsuarmik napparsimasut aamma uninngavigisinnaasaannik eqqarsartoqarnerluni? Uninngavigisinnaasaanngisaannik kisianni Neriuffiup Kattuffiata allaffiata takanani Saana eqqaaniissappat ullumi Sermersuup Teknisk Forvaltningianiikkama nunaminertamik sumiissinnaanerani siunnersuutinik qimerluugassatsinnik pissarsivunga. Taamaalilluta U18-imi maanga Kræftens Bekæmpelseminngaanniit takkuttoqariarpat Realdaniami suleqatiginninniarnitsinni qanoq ingerlariaqqinnissatsinnut sumilu inissisimaffissaat assigiinngitsut tamakku suliassat ingerlaartut. Tassani siunnersuisarfissaq tassaavoq napparsimasup nammineq ornigulluni, nammineq pisariaqartitaa aamma aallaavigalugu siunnersorfigineqarsinnaalluni tassani. Neriuffiup Kattuffiani siulittaasoq Sara Jørgen Brandt, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq, uangalu. Taavalu nunaqut tamaalimmat naggasiinialissaagut Sisimiuni ippassaq arnat ulluat immikkut malunnartinniarsimagaat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit aallakaatitinneqartussamik tamassami takusaqarfigissavarput. Ilaatigut arnatummik toqqaaneq sammineqassalluni. Kiisalu Sisimiormiut nunarsuaq tamakkerlugu tusaamasassutigisaat Arctic Circle Race uuma qaammatip naalluinnalernerani piussaq aamma sammineqassaaq. Siullermilli silamut ilimasaarut aqagumoortoq Minik Jeremiassenimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Uagullu aqagu allanik nutaarsiassanik saqqummeeqqikkumaarpugut aasiit, unnussiorluarisi.